Lengkha. Pura mura kuchukma o kai phaikha. Hi, koyang rok naigadi. View naigadi view. Hey! Hello everyone, lamsogo norok jotono tei sani kwtal video o. Tabuk hwnkhe chwng bolongo thanglai tongo do. Ang tabuk bolongo thangna bai chwng lama phaijak. Ani bwsai tei ani dara phaijak bwla hwnkhe bo thanai. Ani bwsai dokan thangjak, dara, dara hwnkhe tei ang dokan thangkha. Tamo jani painani thanglai borok khe. Hwnkhe chwng tini bolongo tamo tamo man norokno phunuknai. Khamka bwthai rok khagwi naigwna. Onek lengo himma se. Cherai achaimani, mani cherai wngmani theke ang bolong rogo thangjakya. Onek balokha, hwnkhe tini no first bolongo thana nai tongo. Aswk kwdwngma sal pore. Borok dokan tam tam jani pailaiya, eko. Iko ang mo hai khum bere kaisa ma twlangwi dong iko. Tamo tam jani khum hwnwi pogwi thangkha. E, mora bere kaisa twlang thangya ang. Kaki ni sanai olo. Naithokjak ang komono chini nogo kagai rinani. Tabo chwng thanglai tong. Dara khe dokan naising diba bono. Borok da dokan ni manwi nai phaikha. Hai diba? Dadi phaina nangano cherai papulung ni hinkhe ama bai kabajak chwng. Saimya dur rok swnamwi kabajak ta. Kabadi tongno. Borok mangnini se, phai se, tebsa thangpikha borok mangnai, teb naisingwi ma tongo borok nang. Diko tamo hwnai khamka bwthai mankhe, ayang simi rohornai, nogo narwkya se. Mano, mano maya thangwi naigwna. Watwi bo phaina nai tongo tini chini yang dok watwi sal mane thanda thanda wngwi tongo ta. Phungo kisa kisa watwi phaikha bikring, tabuk khe thaka ta. Ang khe darok najakya dok chakwa si kaisa twi phaio, darani yago dara tong ta. Eko, nobar chip chip phai tongo, thanda thanda. Satung aswk tungya tini. Hey, leng sokha guys. Borok aswk himwi manmani. Ang khe himwi se maliya. Norokno pura tabuk chwng thanglai tongo himwi. Bo jaga o jani soyano saimaya kho. Norokno je jaga o chwng mui kwthwng khol, mui khol, je jaga mui rok khol. O jaga o thangwi norokno phunuk sinai. Naidi guys, bo jaga o sopaikha, naithokmani sida. Iko dara songkhe, iko ani bwsai khe, iko ang tamo hwnai. Eko ang loti mankha. Tei kisa mankhe no saiching chao nang. Ang loti thokjago guys. Norokno phunuk ano loti okhorwi tongkha. Iko. Iko tabuk khosanai loti kholnai ta. Iko duita. Kosom kosom oi tongkha. Bag khe darani oro se. Iko oro bo kaisa. Omo loti ya na. Iko. Oma, leng sokha guys, tabuk chwng pura mura kuchukma o kai phaikha. Hi, koyang rok naigadi. View naigadi view. Hey! Yang na hola. Phaidi ba. Oma. Aram nangmani lebu bathai khagwi nagana. Iko oro lebu bathai tong. Ano video sa phai kisa. Lengkha. Iko lebu bathai korasi, korasi. Korasi. Kaisa nagana motom se tongmani. Kotor kwrwi bo. Mo simi kaisa kotor, mo bongya kota naya. Ihi bo khe tamjani naitugwi tongo. Kun phano maya kho ta phano. Sudu loti simi twngnwi twngtham se mankho. Ha? Gangla bosong. Uma mas maya khobla ang le khamka bo kaisa ban maya kho. Aswk sama yang khamka tongo hwnwi. Uma yakung tamjani habukha. Khamka tongo hwnwi khakdi hwnwi rohoro. Satung si tongmani. Iko dara bai ani bwsai hinkhe yang. Iko. Hinkhe ang hinkhe yang naituguna kisa. Iko danta kwchak. Belai se lengkha bwle ang le. Ei ko jaga o gairing tongo dok, ang tabuk gairing sabo tong nainai. Gairing achugwi tongya na. Ei yang phaidi. Gairing o achukgwna kisa. Kisa ma lengkhusinai. Onek lengsukha. Lengkha. On camera tam len kwphai tongkha. Mo saboni gairing kha saimaya. Achugwi tongkha. Uff, lengkha. Satung tungmani hinkhe ba. Ani bwsai song khe pas phaiya kho. O jaga o gangla bosok kholai tongkha borok. O yang. Twi bo ani oro kwrwi. Dara ni oro se. Tei kaisa bag o. Bag le duita toi phaikha. Kun phano maya kho. Orai belai kholgana, orai belai kisa nugo. Ih, kor orai belai tong. Aya, lesi lengkha, onek lengkha. Iko orai belai kwlwi kwlwi khe kajak, iko bubachi bari tongkha. Iko tabuk orai belai kani kantham kholainani. Nogo thangsinai, mui bo maya. Mui naitukmang naitukmang bo maya. Khamka bwthai bo mas maya. Hinkhe ani bwsai song hinkhe ayang. Ang bo tabuk ayang thangnai. Onek lengkha. Uff. Oro phaimale satung bo tungmani tei sailap kwrwi. Ahodi iko plan kotorma khe thangkha. Iko ani bwsai bai dara khe pura zoom khaijoknai iko. O jagani se, o jaga o zoom khlaiya. Ang tabuk ayang thanai. Tabuk hinkhe chwng malai laikha tin jona. Hinkhe tabuk chwng achuklai tongo. Iko oro thanda khe. Iko bo khe. O jaga o kaisa gantha tongmani naigen rok thangwi ma mano. Khamta khe maya chwng tam tam maya kha gangla sima gangla bosok. Bwthai bo kisa mankha. O jaga o khamta buphang tong duk. Bwthai tong naigen ang kisa. Tabuk phainai. Oro thaisuk de thaikha, thaisuk bwthai tongma hai. Thaikha na. Iko chajak bwle. Mwkhra chao. Mwkhra chao, mwkhra. Satung tungkha. Tabuk khe chwng nogo thanglai tongo. Ani mwkhang onek kwchak wngkha. Kolomang kolomang wngkha borok. Tamjani se kokna naikhoka. Hingke tabuk chwng nogo thangna tongo, mar khe lengkha. Hingke norok bai direct nogo soyakoi malai sinai. Tabuk khe nogo phai sopaikha, leng sokha, naikhe ani mwkhang kwchak wngsukha. Hingke tam tam mankha tabuk norokno phunuknai. Iko omo hingke gangla bwlai, hingke norok mono tam bwlai hinwi saimanya chwng mono chao. Arka bwslai. Hingke mono kisa twi phaikha. Hingke mo bebak gangla bwlai. Iko kusai bwlai twi phai ang. Kusai bwlai. Kusai. Chanani. Aga bai tok bahan bai chanani. Hingke ko thaipong thaisa twi phaikha ta. Khwiyo mo je. Thaipong thaisa twi phaikha mo gangla bosok. Tabuk hingke pura srapsa rest khlaiwi ang mui rok sai paikha. Eko mo hingke gangla bosok, mo hingke ayang paro rohornai darano. Eko yang gangla bai tamo hinai. Eko Debbarma kok bai tamo hin pogwi thangkha, aka bwslai de hin. Hingke mo hingke orai bwlai, hingke khamta bathai, khamta, khamka bwthai khe kisa se. Hingke mo hingke gangla bwlai tabuk songnai, arwi berem bwtwi khlainai. Tabuk eko ang bwtwi se boksai rijak mui songna bagwi. Mui songmani rok no phunukliya duk, onek leta pata wngwi tongkha ani mwkhang rok. Hingke tabuk ang mui rok songnai. Borok khe twi tukulai tongo. Hingke mui rok song pai akoi, twi tuku pai akoi, norok bai direct mai chaphuru malai sinai. Tabuk khe twi tuku pai akoi, chwng mai chana bai achukjak. Mai khuljak. Eko gangla bai a songmani. Eko a tongo. Hingke borok mai chalaio. Mo hingke kakumuk. Tabuk chwng mai chalainai. Tei kaisa. Khable. Mai chaina gana hwnkhe. Tabuk khe mai chapai akoi paikha, hwnkhe mai chamani rok hwnkhe ang norokno phunukliya. O kamchwlwi ni chumma se aram nangjakya tabuk, kamchwlwi no change khlai ma nanai ang. Ani chum thokjakya wng tongkha o kamchwlwi no. Tei tuku pai chumjakha ta, omo se chum thokya wng tongkha. Salajakmani mono chumkha ang. Tei kamchwlwi se change khlaina sinai. Kamchwlwi change khlai ma nakha, o kamchwlwi ni chumjagwi se bejal bai kwprap kwprap wng tongo, kamchwlwi chum thokjakya ang. Hwnkhe miya mela ni, ani bwsai miya mela o thango do, norokno tam paitwi phaikha phunukno. Eko dom masa le kaisa paitwi phaikha paplung ni bagwi. Ani bwsa mono tam khe mono rwchap rwkhe kas kabo, tei kaisa hwnkhe komo. Mono khiring khiring khai khe bo kabo. Hwnkhe tei kaisa khe eko kisip tinta twi phaikha. Kon phan twi phailiya tei jirebi rok twi phaikha tei kisa misa. Omo chai paikha tei kisa tongkho. Hwnkhe tei bo asole tam paina thang mairang piyang paina thangmani. Mairang rok paina thangmani tei omo se mairang rok phailiya bo. Dokan kwrwi ta mairang ni dokan rok kwrwi ba aboni bagwi toboliya tma boliya phaikha ta. Amtwi rok no paitwi phaikha ta. Hwnkhe chwng tabuk wngkha achuklai tonglai ta, borok khe to phone nailai tongo, hwnkhe ani bwsa bo thujak hwnkhe ba ang bo tei srasa tongkhe nokni kam rok khlainai tei manwi rok hunai, nok rok phalnai twi rok khoknai ta.